ese Jujuy, cortado a pique en las quebradas, donde la vida tiene gusto a cosa antigua. Me cuelga un sol cuando regreso a Purmamarca, para vestirme con la magia del color. Ese Jujuy nos vio pasar enamorado, la sangre en celo, valle abajo, piedra arriba. Éramos dos para quedarnos atrapados, éramos dos para jugar a tanto amor. Nadie sabrá cuánto me amaste y cuánto amé. Nadie sabrá quién eras tú ni quién fui yo. Tan solo el viento empucará, nos vio buscándonos la piel, como dos niños asombrados frente a Dios. Tu amor pasó, pero yo vuelvo siempre allí, al viejo sitio donde el tiempo se durmió. ¿Será que quiero recordar? ¿Será que trato de olvidar? ¿Será Jujuy que me ha ganado el corazón? Cuando amanece allá por Termas junto al río, en esa eterna soledad de la montaña, bajo una sombra entre las sombras te adivino, pasado azul sobre un paisaje sin final. Fue en los Perales, catedral de Juan Angueira, anochecidos de guitarras y de estrellas, donde el adiós rompió el azúcar de tus labios, cuando dijiste nunca más, ya nunca más. Nadie sabrá cuánto me amaste y cuánto amé. Nadie sabrá quién eras tú ni quién fui yo. Tan solo el viento empujará, nos vio buscándonos la piel, como dos niños asombrados frente a Dios. Tu amor pasó, pero yo vuelvo siempre allí, al viejo sitio donde el tiempo se durmió. ¿Será que quiero recordar? ¿Será que trato de olvidar? ¿Será Jujuy que me ha ganado el corazón.
suenan los vientos, vienen de adentro, fuerza del corazón. Muchas gracias, Catamarca, muchas gracias, Festival del Poncho. Con mi tecito en la mano, brindo por la Pachamama, y por la Pachamama que nos dé todo nuestro sustento, y también un lindo poncho que nos cobije. Y quién más para hablarnos un poquito del poncho y hablarnos de nuestra esencia quebradeña, algún poema por ahí, así como vieron sonar los cerques brotados del corazón del maestro Fortunato Ramos. ¿Dónde está el maestro? Ahí está el maestro, ya que del otro lado está saliendo. ¿Qué dice, buenas maestro? Noches. ¿Cómo anda? Buenas noches. Buenas noches a toda la gente de Catamarca. Y yo simplemente vengo de la quebrada de Humahuaca. Simplemente les cuento de que nos parecemos bastante. Nos parecemos bastante porque nos ha quemado el sol de la misma manera, porque estamos en el cerro, estamos en la altura y estamos en la orilla del país. Claro que sí, y les felicito a todos ustedes, los catamarqueños especialmente, por haber hecho este homenaje tremendo al poncho. ¿Se acordaron del poncho? ¿Saben qué? Desde la nacencia, desde que están en la panza de la mama, a veces cuando el feto se atraviesa, se necesita el poncho para ponerla a la madre sobre el poncho y cuatro hombres de los extremos sacuden para componer el feto y para que esa criatura nazca bien. Entonces, con ese tremendo... Para acomodarlo, ¿no? Para acomodarlo, sí, y para que nazca bien la guagua. Con esa intención seguramente los catamarqueños hicieron el Festival Internacional del Poncho. Pero además, yo soy maestro... Maestro rural, como muchos de los que debe haber aquí, muchos catamarqueños, porque conozco a los catamarqueños que son excelentes educadores, excelentes maestros que como, estuvieron en la quebrada de Humahuaca. Como Manuel Acosta Villafañez, por ejemplo, que fue por allá, por La Puna, sí. Así es, don Manuel, que ha compuesto ese carnavalito, Casabindo, ¿no? Casabín. Y también les quiero decir que los que fueron maestros, y son maestros aquí, seguramente lo han visto al chango llegar con su ponchito en la escuela en los días de frío, en los días de viento, inclusive en los días de sol, porque hace sombra también al pobre, al hombre que vive en los cerros, en las alturas. Pero además, ¿qué china no sería feliz
de estar envuelta en el poncho de su runa es lo mejor. En lugares donde hay mucho frío, en lugares donde no hay telo, amigo, el poncho para envolver a la prenda es lo mejor que puede existir. Poncho. Poncho de muchos colores. El mío pinta los cerros de la quebrada. Seguramente el de ustedes también tiene su color determinativo. Pero lo importante es que el poncho nace en la frontera, en los cerros, en la orilla. ¿Por qué? Porque el poncho está exigiendo el pago de la deuda histórica que nuestros antepasados tienen y que nos deben, porque aquí se defendió a la patria batiendo los ponchos en las guerras por la independencia. Ese es el homenaje tan simple que les quiero dejar a ustedes, hermanos de Catamarca, porque ese es nuestro poncho. Seguramente con esa esencia pudieron hacer este hermoso festival del poncho. Bienvenido este homenaje para todos los argentinos, y ojalá un día los ponchos de todos colores, y especialmente el celeste y blanco, cubra toda la integridad de nuestro país, de nuestra Argentina que nos pertenece, que la queremos mucho y que nace precisamente en la frontera, en la orilla, para cuidar todo el centro de nuestra Argentina. Amigos, yo voy a dejarles un poema que escribí al coqueo. ¿Por qué el coqueo? Porque el poncho también esconde la coca para aquel que todavía siente el peso, fíjense, el peso de las autoridades que prohibían anteriormente el coqueo. Y yo les aclaro que no es ebrio ni es alcohólico el que come uva, y tampoco es drogadicto el que mastica la coca. Por eso escribí, déjeme mascar mi coca, déjeme mascar mi coca, señor comisario. Yo no soy vicioso, menos pendenciero, soy un pobre diablo que anda por los cerros buscándose la vida allá entre los cuervos. Yo mastico coca para olvidar las penas que matan mi alma por tantas miserias que paso en el rancho. Yo mastico coca para vueltear los cerros sin cansarme tanto, para vencer la puna allá sobre el alto, para vencer el sueño cuando hago dos turnos dentro de las minas sacando el estaño. Yo mastico coca para matar el hambre que quema en mi panza cuando ya no hay charqui, cuando el maíz tojrita, toito, está helado. Yo mastico coca para matar la sed donde ya no queda ni gotita de agua. Y tengo el respeto de esconder mi coca para que no me vean que yo estoy coqueando. Y tengo el respeto de llevar mi coca, patata coquena, por abras heladas donde usted no llega, señor comisario. Y cuando no tengo coquita en mi chuspa, masco las hojitas verdes de una chachacoma, de tolas amargas, de chilcas, charcomas. Pero no es lo mismo. Por tatito Dios, señor comisario.